Allora, sull'attaccamento al denaro invito a cena invito a cena Pronto? Sì Maurizio, su me? Volte! Se c'è giusto il labor ti invito a camminare per un spuntino D'abbò, lascio un dir Sì, non tu, metti Prima, però, fa un certo che mi ha analizzato ai girarosti Fai un bel padellone a pasta verde Per secondi, fiorettini e figate Non ascoltate di cultura, eh? E poi, la frutta e te l'è a maracmant per i grissini lascio a te ai pesme Se puoi t'arvesse t'arvesse a scu... a scu... a scuveli Porta drì caldù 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 di... d'altra volta caldù di... Caldù di finire in bellezza Basta, tengo da granà, eh? Disturbo di che? Qua! Allora fai patata calci pu... L'amica parli amici l'hai sempre avverta A che ora? Fa te Al no? Al no? Al no per me va bene! Seve... il discorso economico Es... schnur Es... schnur Mo' schnur da fat Mañè Boy Andè casa Doni Amèi Rufiè Qui dè sempre razò Viè Viè L'avei Tot al matèni Na saboneta nova No fè con di baiò Escapè Andè in piazza Senza un fè con di baiò Senza un fè con di baiò Senza un fè con di baiò Se tu fèzi Cambiè Vèi bòia No vèi bòia E doni até Una bella heredità Non c'è Non c'è Grazie Grazie